Qala al-muallifu hafizahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bibarakatihi fid dharain amin. Sampai hadis pertama sudah ya. Hadis apa tadi? Mimpi lagi. Ketiga, al-hadis tsalitsu. Qauluhu al-hadis tsalitsu utawi iki iku hadis kang nomor 3. An-nahyu 'anil khuruji. Iku nerangake apa an-nahyu apa larangan, nerangake larangan anil khuruji saking metu. An-nahyu larangan anil khuruji saking metu min makanin saking panggonan, min makanin saking panggonan waqa'a kang tumiba fihi ing dalem makan, waqa'a kang tumiba fihi ing dalem makan al waba'u apa pagebluk, pagebluk utawa wabah. Awil kudumi utawa nekani. Tak baleni neh an-nahyu larangan anil khuruji saking metu min makanin saking panggonan waqa'a kang tumiba fihi ing dalem makan al waba'u apa pagebluk utawa wabah. Awil kudumi utawa marani, awil kudumi utawa marani alaihi ngatasé makanin waqa'a fihi wabah. Jadi hadis yang ketiga ini hadis yang mungkin di saat-saat ini sering dikeluarkan oleh para dai, yaitu hadis tentang larangan keluar dari tempat yang mana di situ ada wabah atau mendatangi tempat yang ada wabah. An Usamah bin Zaidin, dan riwayatake saking sahabat Usamah ibn Zaid radhiyallahu anhuma. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala wasdawu sapa Kanjeng Nabi. Idza sami'tum nalikane krungu sapa sira, idza sami'tum nalikane krungu sapa sira bitauni kelawan taun. Pengertian taun wabah atau wabah penyakit itu sama ya. Ada penyakit yang menular yang tidak bisa dikendalikan. Idza sami'tum nalikane krungu sapa sira bitauni kelawan taun bi ardin ing dalem sijine bumi, bi ardin ing dalem sijine daerah utawa bumi, fala tadkhulu mongko aja mlebu. Nek cara basa kuno aja manjing, tulisane mancing. Mending mlebu ae. Dadi ada tulisane mancing mbok aja mancing besok nek dadi kiai. Fala tadkhulu mongko aja mancing sapa sira. Iya. Nek misale ora diajakno mancing dadine ya. Fala tadkhulu. Pegone manjing mbek mancing gak padha kan? Fala tadkhulu mongko aja mlebu sapa sira kabeh ha ing ardin. Wa idza waqa'a lan nalikane tumiba terjadi nek paham tumiba. Wa idza waqa'a lan nalikane terjadi utawa tumiba bi ardin. Sing tumiba apa? Apa taun? Wa idza waqa'a lan nalikane tumiba utawa terjadi apa taun bi ardin ing dalam sijine daerah, ing dalam sijine bumi, wa antum hale utawi sira kabeh, wa antum hale utawi sira kabeh biha ing dalam ard, biha ing dalam ardin, fala takhruju mongko aja metu sapa sira kabeh, fala takhruju mongko aja metu sapa sira kabeh minha saking ardin, minha saking ardin. Catatan kakinya muttafaqun alaih, yaitu diriwayatkan Imam Bukhari Muslim fi sahihaihima, bahkan ada nomor hadisnya. Jadi hadis tentang lockdown ya. Ya lockdown ini, hadis lockdown jelas. Kalau lockdown, pengertian lockdown itu apa? Metu ya. Ada keluar dari apa? Kalau lockdown itu benar-benar tidak boleh masuk, tidak dari luar tidak boleh masuk, yang sudah di dalam tidak boleh keluar. Lockdown. Ini kan benar lockdown. Wah, bijul lagi bahaya. Lockdown. Kayak asu berwik-wik lockdown deh. Ora iso metu kan anune. Butuh waktu. Oke, hadis tentang lockdown. Dikatakan dari sahabat Usamah, Nabi pernah bersabda yang artinya jika kalian mendengar kabar, itu maksudnya gitu. Jika kalian mendengar kabar
tentang merebaknya penyakit, mewabahnya sebuah penyakit pagebluk di suatu daerah, fala tadkhuluha, maka jangan sampai kamu sekali-kali untuk memasuki daerah tersebut. Misalnya ada daerah yang zona merah, malah kemarin Surabaya zona hitam. Saking abangnya dadi ireng. Nah itu Jilbo, ini aslinya nggak boleh dideketin itu, nggak boleh harus dia diisolasi gitu loh, harus diisolasi. Jadi kalau kita ada daerah misalnya di Kudus itu mana ya? Sekarang nih Kudus ada berapa sih yang positif? 100 ya? Ratusan kok, 90 ke atas. Jelas zona merah Kudus ini. Tapi ya santai wae lah. Iki udah gini-gini. Pokoknya penyakit. Kalau kalian mendengar ada wabah penyakit di sebuah daerah, maka jangan sampai masuk. Kemudian ketika kamu berada di sebuah daerah yang mana di situ ada wabah penyakit, fala takhruju minha, dan jangan sampai kalian untuk keluar dari daerah tersebut. Misalnya kamu di daerah Kudus yang memang zona merah, jangan sampai ke Mekah gitu. Mekah zona hijau misalnya, itu nanti dikhawatirkan membawa penyakit. Cuman ini nanti ketok bertentangan dengan hadis yang lain apa ndak? La adwa wala tirata, tidak ada penyakit yang menular. Tapi ya ngono iku lah. Nanti akan diterangkan sama mu'alif. Intinya nek ana wabah penyakit, sampean ngerti itu di situ ada wabah, ya aja ngasih moro. Tapi kekhawatiran itu ya perlu, tapi jangan terlalu dibesar-besarkan. Kalau Covid-19 ini, wallah alam, saya sampai sekarang terus terang, insya Allah terhindar kita semuanya yang ada di sini. Saya rasa bukan penyakit yang yo coba bahaya apa ora. Aku asline pengen ono sapa sing gelem relawan ndok kene ya lho. Nek mati ya tak santuni, nek berhasil waras berarti ya tak weki duit award kan, ngono kan, penghargaan. Oh, tapi mau nek kowe sing tak weki malah ki nimbal-nimbalno kanca-kancamu kok. Ya tapi setahu saya Covid ini apa ya, yang mengganggu pernafasan. Cuman dari track recordnya banyaknya, tapi belum ada penelitian yang resmi. Kebanyakan sing mati karena Covid itu sebenarnya ana penyakit bawaan. Rata-rata antara 3, yaitu hipertensi. Hipertensi itu apa ya? Darah tinggi, kemudian diabetes. Diabetes itu apa sih? Penyakit gula sama iki wis asma mengi. Kasan sapa iki? Kasan iki tas ning kasan kono. Heeh. Tapi pernah kok siapa ya? Ibnu Hajar ya yang bikin kitab khusus tentang wabah. Itu benar-benar terjadi, bahkan wabah itu terjadi beberapa tahun sampai gak iso hilang. Bahkan mengenai beberapa anaknya. Beliau sendiri matinya juga karena wabah. Imam siapa saya lupa namanya. Antara Ibnu Hajar atau siapa, sampai bikin kitab menerangkan tentang wabah penyakit. Karena anak-anaknya mati karena penyakit wabah tersebut. Kamu takut tuh bukan takut karena wabahnya, tapi berusaha untuk terhindar dari yang terkena penyakit. Nanti kita baca di bawahnya. Ya dulu nerangake iso. Ya dulu duduhake. Ya dulu nerangake utawa duduhake al hadisu apa hadis mau. Al hadisu apa hadis mau ala akhdil ijraatil ihtiraziyah. Ala akhdi ing atase ngalap. Ala akhdi ing atase ngalap al ijraatil ihtiraziyah. Ijraat iku apa ya? Program atau tindakan preventif apa sih? Tindakan pencegahan. Astagfirullah, iki paham. Tindakan pencegahan ini memang bahasa Masih. Al ijraatil ihtiraziyah, tindakan pencegahan. Wah, kene maknane karepmu mbok pegon kayak mbok Latin ya terserah. Ini bahasa baru sih. Akhdil ijraatil ihtiraziyah, mengambil ngalap tindakan pencegahan al ma'rufati kang terkenal
al ma'rufati kang terkenal bil hijri as-sihhi kelawan karantina kesehatan. Al hijr itu kan dikurung. Al hijr itu dikurung artinya karantina kesehatan fi manatiqil wabai ing dalam daerah-daerah wabah. Fi manatiqil wabai ing dalam daerah-daerah wabah. Kenapa? Tawaqqiyan krana jaga. Tawaqqiyan krana jaga lintisyaril adwa marang sumebare penularan. Tawaqqiyan krana jaga lintisyaril adwa sangke krana apa sumebare penularan penyakit. Jadi hadis yang tadi menunjukkan bahwasanya kita harus mengambil tindakan-tindakan pencegahan. Ya. Memang sifatnya memang nular, takdiri Gusti Allah gawe Covid itu atau takdiri Gusti Allah gawe flu itu menular. Kayak kowe lagi wahi ngono utawa ngombe es. Ngono kan sifatnya menular atau gudik lah nek paham. Gudik itu sifatnya menular. Ora bakal to kowe ngesek-ngesek kulitmu nek gene wong sing kena gudik, tapi kamu kena gudik kan? Ya karena ada penularan lewat air. Nah, kalau seperti itu bagaimana? Kita tetap harus mengambil al-ijraat al-ihtiraziyah, mengambil tindakan-tindakan pencegahan. Kalau di sini terkenal dengan karantina mandiri. Supaya apa? Tidak tersebar atau penularannya terhenti. Wa yadullu lan nuduhake apa hadis? Wa yadullu lan nuduhake apa hadis? Ala anna nafya ing atase sak temene ora anane ala anna nafyal adwa ing atase sak temene ora anane penularan wa yadullu lan nuduhake apa hadis ala anna nafyal adwa ing atase sak temene ora anane penularan fil haditsil akhari ing dalem hadis liya wa yadullu lan nuduhake apa hadis ala anna nafyal adwa ing atase ora anane sak temene ora anane penularan fil haditsil akhari ing dalam hadis kang liya rupane hadis la adwa wala tiyarata la rupane hadis la adwa wala tiyarata la adwa artinya apa la adwa ora ana penyakit menular iku maujud la adwa ora ana penyakit menular iku maujud wala tiyarata lan ora ana tahayul iku sah utawa maujud. Nuduhake apa laisa nafyan ora ngilangake laisa nafyan ora ngilangake bentar laisa ora ana apa hadis gitu ya gitu laisa ora ana apa hadis nafyan iku ngilangake. Jadi khabare laisa ya. Laisa ora ana apa hadis nafyan iku ngilangake li khatarin tiqalil maradi krana bahayane li khatari krana bahayane intiqali penularan al maradi penyakit. Laisa ora ana apa hadis nafyan iku ngilangake li khatarin tiqalil maradi krana bahayane penularan penyakit al-wabai kang bangsa wabah wa ghairihi lan liyane khatar li khatarin tiqalil maradi krana bahayane penularan penyakit al-wabai kang bangsa wabah wa ghairihi lan liyane wabah biikhtilatil bil ikhtilati kelawan sebab kumpul bil ikhtilati kelawan sebab kumpul bil musabina kelawan wong kang kena penyakit. Kene do kena penyakit ora ya? Malah penyakit edan guyu-guyu bareng ya. Latah lah istilahnya. Jadi gudik itu termasuk latah ya. Bukan penyakit ya. Bil ikhtilati kelawan sebab kumpul bil musabina kelawan wong kang kena penyakit. Walakinnahu sepurane cek atuh ya. Walakinnahu lan tetapine
Walakinnahu lan tetapine hadis tambihun. Walakinnahu lan tetapine apa hadis tambihun iku ngelingake. Walakinnahu lan tetapine hadis tambihun iku ngelingake ala anna kulla syai'in ing atase setemene sekabehane suwiji-wiji. Ala anna kulla syai'in ing atase setuhune sekabehane suwiji-wiji yaqa'u iku bisa terjadi. Nek ra iso paham tumiba terjadi. Yaqa'u iku bisa terjadi apa kullu syai' bi iradatillahi. Yaqa'u iku bisa terjadi apa kullu syai' bi iradatillahi kelawan iradah iki apa artine? Kersane Gusti Allah. Wa qudratihi lan kuwasane Gusti Allah. Jadi gini. Saya ulangi dari awal, dari yadullul hadis. Gini, wa yadullu ala anna nafya, wa yadullu ala anna nafyal adwa. Hadis ini juga kan tadi dikatakan hadis ini menunjukkan bahwasanya kalau memang ada penyakit menular, kita harus mengambil tindakan-tindakan pencegahan. Tapi di sisi lain, hadis ini menunjukkan bahwasanya hadis lain yang berbunyi la adwa walalatirota, ya. Hadis lain yang berbunyi la adwa walalatirota. Tidak ada penyakit menular, tidak ada tahayul yang bisa terjadi. Hadis ini membandingi hadis tersebut, paham enggak? Kalau yang hadis tadi, hadis yang ini seakan-akan mengatakan ada penyakit menular, tapi di hadis yang satunya tidak ada penyakit menular, ya enggak? Nah, ini menunjukkan apa? Bahwasanya laisa nafyan li khabaril intiqal. Penafian ini atau pembatalan bahwasanya tidak adanya penyakit menular itu bukan tujuannya untuk menunjukkan ada penyakit menular itu, enggak seperti itu. Akan tetapi tambihun bahwa itu adalah mengingatkan bahwasanya semua yang terjadi di dunia ini karena apa? Karena kuasane Gusti Allah. Ngene tak beleni neh ben undeng. Tadi hadis pertama yang kita baca, kalau ada penyakit kita harus ambil tindakan pencegahan. Berarti mafhumnya bisa dikatakan berarti ada penyakit menular. Sementara di hadis lain dikatakan la adwa wala tirota, tidak ada penyakit menular. Lah, ikan koyo bertentangan. Si bener sing di. Dalam kaidah hadis ilmu hadis, jadi dua-duanya kalau hadisnya sahih, itu enggak bisa ditinggal semuanya. Harus jam'u mengumpulkan dua hadis. Bagaimana cara mengumpulkannya? Berarti gini, hadis la adwa, hadis yang mengatakan Rasulullah mengatakan tidak ada penyakit menular itu memang benar. Secara hakikatnya memang benar tidak ada penyakit menular, akan tetapi juga harus diikhtiari. Soalnya semua yang terjadi di dunia ini pasti terjadi karena iradahnya Allah dan karena kuasanya Allah. Kayak gini misalnya, contoh gamen ning tauhid biasanya geni ya. Geni iku sifatnya ngobong panas. Tapi iki iradatullah apa ora? Ana iradahe Gusti Allah apa ora nek panas? Ana kudrate Gusti Allah ta ora? Tapi di sisi lain ketika Nabi Ibrahim yang kena geni, berubah apa ndak hukumnya? Nah, berubah. Jadi gini, semua adat kebiasaan yang kita lihat, biasanya nek di kampleng iku lara, ya. Biasanya nek dijiwit iku lara. Biasane, iku harus kamu percayai bahwasanya bukan jiwitannya iku sing nggarai lara, tapi karena kersane mu iradahe Gusti Allah dan kuasane Gusti Allah iku ndadekno kelakuan itu tersebut menjadi sakit, menyakitkan. Peso, wes tak terusno dawa-dawa wes. Peso iku landhep, iso ngiris. Kenapa dia iso ngiris? Karena nek cara bahasa awame, cara bahasa adatnya, peso iku iso ngiris. Tapi apa iso ngiris temenan? Nek tanpa kuasane Gusti Allah, nyatane Nabi Ismail disembelih ora iya iso. Jadi kita harus kumpulkan. Yo bener, hakikate penyakit iku tidak menular, tapi biasane penyakit iku bisa menular. Karena memang Allah ndokokno kebiasaan seperti itu. Ben ora bingung awake dhewe. Jadi biasa misalnya kok ngasih sembahan kuasane Gusti Allah ya. Kira ke masak ra usah nganggo geni, nganggo
nganggo apa ababmu sing abab naga misale. Misale dina iki aku masak nganggo ababku. Wah, panas sih iso masak. Sesuk kok malah dadi esnya ngono bingung kowe dengan kodrate Gusti Allah. Ya enggak. Nah, jadi intinya semua yang terjadi di dunia ini baik buruk panas atis ya paham nggih lara ora lara waras iku semuanya Gusti Allah akan tetapi semua itu ada asbab musababnya ada musabab atau sebab yang memang dijadikan oleh Allah agar adat ini berjalan seperti biasanya biar kita bisa masuk akal ngono lho. Misalnya biasanya aku nek masak nggo geni iso iki malah nggo banyu. Malah bingung ra lagi dina iki mlocot apa ora iki nek ora berwudu misale. Bingung kan? Ora. Aku malah sing atis malah genine ya ngono. Gusti Allah senengane ngeprank aku lek ngono. Era. Paham ora? Makane kebiasaan-kebiasaan seperti itu jangan diyakini dia punya kekuatan itu. Enggak mungkin. Yang punya kekuatan itu Allah. Jadi peso iso ngiris itu memang kodrate Allah membuat peso itu memang bisa mengiris. Tapi nek ra dikersakno ya wis nyatane Nabi Ismail ngono. Karena ini kita main adat istiadat. Begitu juga kalau penyakit kita harus yakini tidak ada penyakit menular kejaba dengan irodahe Gusti Allah. Ngono lho. Ini yang maksudnya seperti itu. Waqat waroda lan teman-teman wis teka. Sampeyan paham ini ya? Penyakit tidak ada menular kecuali kodrate Gusti Allah. Kemudian kalau ada penyakit yang diindikasi menular, apakah kamu lari apa enggak? Harusnya mengambil tindakan pencegahan apa enggak? Wajib hukumnya. Karena memang itu seperti biasanya. Kita harus mengikuti adat. Coba nek kowe wis majdub beda meneh gitu. Wis tingkatan wis tingkat makrifat atau tingkat bahkan hakikat iku beda meneh, ora usah mbok bahas. Misale koyo ada beberapa karomatul aulia ya yang misalnya ngirim ini kan beliaunya juga masih hidup ngirim surat saka kali di Jepara ning Abah Lutfi ya jam 10 wengi untuk rawuh ke Habib Ali Mayong. Jadi Habib Abdul Qadir ku ndek cilikane mondok di tempatnya Habib Ali Mayong. Didhawuhi sama Habib Ali Mayong untuk apa? Nulis surat, isi surat manggil Abah Lutfi untuk datang ke Jepara, ke Mayong. Apa yang dilakukan Habib Lutfi? Habib Qadir ditulis kemudian lumrah wong iku nek arep ngirim surat lewat pos, nek cara saiki lewat WA. Waktu iku ra ana pos, ra ana WA, ra ana sembarang. Dikinterno kali. Subuh-subuh Abah Lutfi wis tekan. Oh, iku wong soripul ada rasa mbok bahas. Kok kowe nginterno suratmu nek ngene arep ngirim surat ning kekasihmu ning Semarang lewat Kali Gelis, ra tutup. Ora tutup sing masuk akal lah ngono lho. Hah? Ayo. Wong kowe dhewe pacarmu ae diritok kok era. Kok pacar? Ayo. Kok arep tutup? Ngira bakal tutup. Enggak coba nek khaliqul ada ya saya ngomong kan kebiasaannya surat itu dipasno lewat Pak Pos lewat pos apa suratnya di lewatnya JNT dan segala macam. Nah Habib Qadir. Habib Qadir kan lewat kali iku mau ora. Tapi arep nganut-nganut aku melu-melu iku karomah. Iku ya ora karomah meneh iki. Iku godaan setan mengatakan kamu itu wali. Ya, paham ya? Tetap kita ambil adat istiadat yang terjadi. Terus jadi kita bisa menggabungkan hadis yang seakan-akan tidak bisa disatukan. Ngono lho. Wes sampean sampe sini paham ya. Waqat waradalan teman-teman wis teka apa hadis. Waqat waradalan teman-teman wis teka apa hadis rupana hadis firra minal majdumi firara minal asadi. Firra mlayu sira minal majdumi. Firra mlayu sira tenan. Minal majdumi saking wong kang duwe penyakit apa iki? Apa lepra ya? Lepra kusta. Aku sampai saiki belum paham penyakit kusta itu seperti apa. Ya nek aku sing ngrikiti yo. Apa sing yang tahu penyakit kusta? Pir. Ayo, ana sing ngerti informasi tentang penyakit ini? Caiba. Lilil. Penyakit ini meritel ya, tapi ku menular. Sifatnya nular. Berarti nek ana sing meritel, Gus misalnya meritel, nemplok kowe ya meritel kowe engko.
Engko nek ana sing duwe penyakit meritil tolong saya pule kibul dhisik dianu. Dicekelno ben meritil dhisik. Ben meritil iku sik. Allah alam saya sampai sekarang terus terang saya enggak paham penyakit lepra itu seperti apa atau meritil itu sing jarene setiap hari itu anggota tubuhnya pasti ada yang hilang. Adanya amputasi ya saya tahu ya. Yo, firra melayu sapa sira? Minal majdumi saking wong kang duwe penyakit apa iki? Sebuah lah iku. Nanti saya dicari ya. Lepra atau kusta. Nanti dicari biar sampean paham. Firaraka kaya mlayune sira. Aika firarika mitlu firarika. Firaraka kaya mlayune sira minal asadi saking ketemu singa. Nah aku duwe singa sih malah tak cedhaki. Bul tak kewak kayak bul. Sukibul. Aja, iku singa aku ora usah golek-golek. Firaraka. Firam lahi sapa sira minal majdumi saking penyakit lepra utawa penyakit apa iki kusta alam. Firaraka kaya mlayune sira minal asadi saking ketemu singa. Fanuk minu mongko iman sapa kita bil qadari kelawan takdir. Fanuk minu mongko iman sapa sira bil qadari kelawan takdir. Wa nuqawimu lan ngadepi sapa kita. Wa nuqawimu lan ngadepi sapa kita al maqdura ing perkara kang ditakdir. Al maqdura ing perkara kang ditakdir bil maqduri kelawan perkara kang ditakdir liyane. Bil maqduri kelawan perkara kang ditakdir liyane. Wallahu alam. Jadi di hadis lain juga ada penjelasan yang menguatkan ini. Ketika kamu bertemu bertemu dengan orang yang memiliki penyakit menular, maka larilah kamu seperti halnya larimu ketika bertemu dengan singa. Karena sifatnya singa itu apa? Ganas bisa menerkam, bisa membunuh ya gitu ya, bisa membunuh. Masuk ketemu singa nek singa ini unyu-unyu sih tidak masalah ya. Singaku kan unyu-unyu. Nah, singamu itu udah malah kayak RT kan singa kan. Predator. Ayo hati-hati. RT itu singa, jadi itu singa yang membahayakan. jadi kalau ketemu singa, mosok ke wani ketemu sak kandang karo singa kan nggak mungkin. Jadi harus lari. Makanya kata beliau fanuk minu bil qadari. Kita harus percaya dengan takdirin untuk loro ya berarti untuk loro. Tapi bagaimana menghadapi takdir tersebut? Ya dihadapi dengan takdir lain. Kalau kamu sakit maka dihadapi dengan takdir yang berobat. Karena berobat itulah takdir yang dipilihkan oleh Allah untuk menghadapi penyakit. Yang ngono lho, paham kan? Nek kowe takdirmu kowe lagi ngantuk, maka bagaimana cara menghadapi ngantuk? Nah, memang takdirnya Allah membuat tidur biar kamu menghilangkan ngantuk. Paham cara? Kalau takdirnya kamu lagi ngeleh, bagaimana menghadapi ngeleh? Maka tidur. Astagfirullah. Wes, sampai sini paham nggih? Oke, lanjut. Lanjut apa ndak iki? Al-Haditsul Rabi'u kayaknya panjang pembahasannya, mending kita berhenti aja ndak apa-apa. Wis pokoke ngono, tak baleni meneh. Semua yang terjadi di dunia ini semuanya ada takdirnya. Memang sudah ditakdir sama Allah, tapi kita enggak boleh mengatakan semuanya itu karena Allah. Mosok ke melakukan kejelekan masalah RT ngeloni bocah-bocah lanang ndok kene. Saya tidak bisa melawan takdir saya. Ayo.
itu enggak boleh. Itu sudah dan nulayani fitrah. Selain ada takdir, di situ ada namanya fitrah, kesucian. Jadi dia merusak kesucian itu gitu. Jadi masa kowe melakukan keelekan mbok nisbatno ning Gusti Allah kan enggak boleh. Walaupun hakikatnya memang Allah. Hakikatnya memang Allah, tapi semuanya nek besandarke ning Gusti Allah, apa gunanya Allah bikin pahala dan apa gunanya Allah membuat akal? Karena akal inilah yang menjadi poros tengah atau menjadi patokan Allah menurunkan pahala atau Allah memberikan yang namanya siksa. Kayak maksiat udah akal kan gitu lah. Dia akal misalnya RT pengen ngeloni itu kan kemauan dia gitu loh. Dan dia punya akal bahwa tahu ini nggak boleh haram, tapi dia tetap lakukan. Nah, karena dia berdasarkan akalnya tersebut. Sementara sudah ada wasilah-wasilah untuk bermaksiat dilakukan. Kalau dia lakukan maka menjadi dosa karena dia mengikuti sudah disetting akalnya seperti itu gitu loh. Settingan akal itu loh. Maksud kayak apa ya? Wong ngeleh ono pakanan ning ngarep. Kene wis anggere mbok ngetik tok luar kan enggak mungkin. Ya berusaha jika piring, kemudian berusaha jika sendok, berusaha mulo. Ngomong anggere mbok ngetik tok wareg wis ono rezeki ning ngarep wareg iki. Wareg yakin wareg ngono tak mungkin kan. Kejaba kudu ana usaha deh, karena usaha tersebut memang diciptakan oleh Allah, tinggal kamu ambil apa enggak. Kalau diambil berarti akalmu mengatakan ambil, dan itulah yang membuat kamu ada pahala ada dosa. Wallahu a'lamu bishawab.